Ua siitia ai nei le laasaga o le pulea lelei o lapisi ma otaota o le faatafuna i Tafaigata. O le faatafuna lea o lo o faaaoga i ai eleele o le itumalo o Faleata, ma taulamua ai lona Minisita le Afioga a Ale Venaale o le Matagaluega o Oa Faanatura ma le Siosiomaga i le sauniga lea na tatala aloaia ai le faafouga o le masini e fua ai uta o otaota lafoai e lau atu e loli ae o taavale a aiga. O le maitau a le Matagaluega o le Ministry of Natural Resources and Environment po o le MNRE, ua siitia ai foi ma le tulaga e faafoefoe ai lea matafaioi. O le faamaumauina o le aofa'i o lapisi o le aso ma le aso, ae o le tele foi o otaota la'u atu ma ona laasaga faatupulaia. O se amanaia tele lea i le soifua faaauau o Samoa ma lona siosiomaga, o lo o aapa mai ai le Malo o Iapani i le taulamua ai o lona ofisa i Samoa le JICA ma le faapaaga ma le SPREP, le Secretariat of the Pacific Regional Environment Programme, ae o paaga atinae ma isi o lo o latou lagolagoina le pulea lelei o lapisi i Samoa. Ua lata i le 100 tausaga talu ona nofoia fanua o i le va o le afioaga o Lefagaoalii ma Paia i Savaii. Ae oo mai i le aso lenei, o le faaletonu tele lava o nā aiga o lo o nonofo ai o le utiuti o le suavai. O le taimi ua ola le paipa, o le aso ua na o le tulutulu ma lamatia ai pea le soifua maloloina. O nā aiga e le gata o lo o i ai tagata matutua ae o fanau aoga ma le autalavou. O le vaiaso nei na o tatou fesiligia ai se vaega o aiga o nonofo i nā pitonuu ma taua o le faaletonu o latou nofoaga i le suavai talu e le mafai ona ae atu le vai i o latou fale. Ae o le faaletonu tele lava o le mamao o le faataatiaga o le ogapaipa autū a le Pulega o le Suavai po o le Malo. E na o le auala taavale mautū lava a le Malo e sosolo ai le ogapaipa lea a le Malo. O aiga taumamao mai le ogapaipa autū a le Malo lea e oo mai nei o lo o fesagai pea ma le faaletonu o le suavai maua. E silia i le 100 ofe paipa e faatau atu e tata'i ane ai se suavai, ae oo atu le ofe i le fale ae ua le a'e atu foi le suavai, ma faaauau ai lava le pologa o aiga o lo o nofoia nā vaega o le auala mai le vavau e i le va o Lefagaoalii i Paia. Ua tofu tama'i tanevai le tele o aiga mai meaalofa a Malo mai fafo. Ua fesoasoani i aiga nei e teu i ai suavai, peitai ua molimauina e le umi foi ona teu suavai talu e sao i ai namu ma tuufua ai, o se aafiaga foi mo le soifua maloloina. Na saunoa le tama o lea vai aai, e ui e le o taimi uma e maua ai se vai mai paipa a le Malo, ae o le faafetai tele lava o lo o momoli atu i aiga e ana fanua o lo o faataatitia ane ai a latou ofe. O aiga o nofoia ia vaega o le auala ua mautū o latou maota, ua i ai fale taele i totonu o fale, ae o lo o asu lava le apa i le tele o taimi talu le faaletonu o le suavai maua. Ua talosagaina ai se finagalo o le Malo o tulai mai nei mo le faaoo atu o ogapaipa autū a le Malo i lea vaega o manaomia ai tele le suavai. I nisi o tala, o le maeu o le talimalo mai e le mamalu o tagata Samoa ma le Malo o Niu Sila o aumau ai i le motu i Saute o Niu Sila, lea na molimauina e le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao ma lana aumalaga atu i le vaiaso nei. O vaega ia o le asiasiga e aofia ai ma le fia feiloai atu o taitai o le Malo i fanau faigaluega faavaitaimi a lo tatou atunuu o galulue ai i nā vaega o le motu pito i lalo o Niu Sila. O le isi itu na maitauina i le asiasiga atu i Samoa o le faaolaola ai pea o le tatou gagana o agaifanua ma tu a Samoa o lo o faaaoga i soifuaga o aso uma ma mea fai a aiga Samoa i ia vaega mamao o Niu Sila. Na lagona foi le amanaia aloaia i saunoaga a le Taitai o le Malo, ae o lona mitamita i faamanuiaga ua ausia e o tatou tagata po o fea lava e i ai, e teu fatu pea Samoa i fatu ma mafaufau. O le tatou matafaioi o le tuulima atu lea i augatupulaga o le lumanai. O le polokalame lea i Blenheim i le motu i Saute o Niu Sila, o le a taula'i tonu lava i le aufaigaluega faavaitaimi a Samoa, o tagata e ana galuega po o employers ma taitai o nuu o i ai e avatu sao ai lava le tala iā Samoa. Ae o le maua ai foi o le avanoa o taitai o Samoa e feiloai ai ma taitai o fale faigaluega ma maimoa i faatoaga ma le latou foi fale suesue o mea tau faatoaga. I vaega uma ia o le malaga taamilo a le Afioga i le Palemia lea na afea ai Hawke's Bay, Wellington, ma faaiu ane ai i Blenheim. A o tau faaiuiu ai foi le masina lenei o Iulai, ae na molimauina le faaitiitia o sapalai i le maketi i le masina ua mavae atu o Iuni i le 16%, e tusa ai ma faamaumauga a le Ofisa o Fuainumera Faamaumau faatusa i le masina o Me i luma atu. O le faaitiitia o sapalai o taumafa maua i le maketi, talu le laiti o ulu, maukeni, o talo ma fai, faatusa i le masina o Iuni o le 2025, sa faaitiitia foi i le tusa o le 32%, ma matauina ai le siitia o le tau o nā oloa faatusa i le masina i luma atu. Ma faamauina ai le siitia o le tau o oloa tau faatoaga, ae o ulu, pau lenā o le oloa lea na faamauina le paū o latou tau faatusa i isi oloa i le maketi, lea na oo atu lava i le 5% le siitia o latou tau. O taamu i le masina lea o Iuni e ui o le tele o taamu sa faatau i le maketi, ae na siitai foi ma o latou tau tusa o le $4.95 i le kilokalama. Faatusa ia Iuni o le 2025, na tele atu taamu lea na maua i le maketi ma paū ifo ai foi o latou tau. Ae mo le 12 masina e oo mai ia Iuni o le 2026, faatusa i le 12 masina i luma atu, ua faamauina lava le faaitiitia o taamu maua, ae paū ifo foi o latou tau i le 23%. O popo i le maketi na siitia le tele i le masina talu ai o Iuni i le 7,440 kilokalama, ma faamauina ai le tele o popo maua amata mai le masina o Me 2026. Peitai, na siitai foi le tau i le 3% po o le $1.12 i le kilokalama. Faatusa ia Iuni o le 2025, na tele popo sa maua ma sii atu ai foi ma o latou tau. Tusa po o fea e te sau ai, ae o le taua o le tagata, o le malosiaga lena o lo o aumai ai le agaga o le faasoa atu i le isi ou uso a tagata. O le talitonuga lena o le Susuga Kaluma Best, o le taitai o le UK Charity National Association for Children of Alcoholics po o le NACOAA, po o le asosi ua faapitoa mo fanau a matua ua aafia olaga i le ava malosi. O sui o le asosi lena lea na o latou asia le Campus of Hope le vaiaso lenei, ma talanoa ai i le latou foi galuega faatino ua afua ai ona faaauau pea le avatu o latou tagata e fesoasoani ai i fanau ua aafia soifua ona o isi tagata, ma o le a le mafai foi ona o latou faagalo le asiasiga ua faia i le lotoa o lo o tausi ai fanau a Samoa lea ua afaina soifua ona o isi tagata. Ma faafetai ai foi e le Pulega o le Campus of Hope le avanoa ua feiloai ai ma le Susuga Callum, Josh, Jan ma Scott, ma avatu i ai le faamanuia mo le latou Chasing Yesterday Marathons lea na afua ai ona oo mai i Samoa.